Selâm aleyküm, efirde Prime Time programması ve men Safiye Şukurova çalışam. Musafirimiz Safiye Eminova, Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyiniñ müdiri. Ve bugün biz Qırım ASSR teşkil olunuvınıñ 100 yıllığı aqqında laf etecemiz. Safiye hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Selâm aleyküm, sağ oluñız davetiñiz içün. Qırımtatar medeniy-tarihiy miras müzeyi Qırım Muhtar Sovet Sotsialistik Cumhuriyetiniñ 100 yıllığına nasıl tedbirler azırladı? Elbette, bu, ebet, biz içün, halqımız içün pek müim vaqia. Qırım Muhtar Cumhuriyeti 100 yıllığı toldura, tolduracaq bu yıl, bu 18 oktâbrde. Ve müzeyimiz keçken seneden endi planına böyle qoyğan edi, ayrı sergi yapmaq, ebet, müzeyniñ esas işi bu sergi yapmaq ve İnşalla, tögerek masa keçirecemiz. Başqa konferentsiyada, ilmiy konferentsiyalarda da ilmiy hadimlerimiz iştirak etken edi. Ayrı-ayrı pek meraqlı mevzularnı açıqladı. Bizim müzeyimizniñ saytında em bu vaqıtqa bağlı belli insanlarımız aqqında maqaleler çıqtı ve qısmet olsa, yılnıñ soñunace daa böyle maqaleler bastıracamız. Elbette, ve böyle bir çıqışlar, añlatmalar daa olacaq, ekskursiyalar olacaq. Ve noyabr dörtünde bizde sanatlar gecesi olıp keçe ve o gecede ayrı böyle bir tedbir bu güzel, elbette, künge bağışlanacaq. Safiye hanım, mümkün olsa, bu sergi aqqında tafsilâtlıca aytıñız, ğaye qaydan keldi, malümatnı qaydan topladıñız, neler anda olacaq? Bu sergi, elbette, pek meraqlı biz içün, çünki halqımıznıñ tarihında bu vaqıt Qırım Muhtar Cumhuriyeti, elbette, o ayrı bir yer ala. Em facialı künler bar olğan edi o vaqıt ve em quvançlı ve kerçekten de böyle bir halqımız ilerleme, meselâ, ilmiy taraftan, sanat taraftan, başqa mevzularda baqqanda böyle ilerleme de oldı. Ve, elbette, bu er bir taraflama köstermege tırışacamız. Ve müzey sergi yapqanda eñ esas bunı köstermek, elbette, bu fondlardan, fondlarımızda neler bar, onı köstermek kerekmiz. Ve, ebet, anda teatr meselesi, bizim oyun ansambllerimiz, bizim belli yırcılarımız, bizim belli ilmiy insanlarımız, Üsein Bodaninskiy, Osman Aqçoqraqlı, Lümanov, Ve başqalar aqqında mutlaqa, elbette, ikâyeler olacaq. Ve olardan da ğayrı, meselâ, çiftçilikke bağlı bizim insanlarımız, böyle daa halqımız arasında az bilingen Mamut Bayasanov, meselâ, belli selektsioner, o, Qırımda böyle Çayır degen, yalı boyunda Çayır degen yerde ayrı böyle bir tehnikum açqan edi. Po razvedeniyu rasteniy na yujnom beregu böyle bir adlı ve o professionalnıy uçilişçe böyle soñra böyle bir başqa adları da oldı. Amma onıñ başında bu bizim Mamut ağamız Bayasanov turğan edi. Ve nesi meraqlı, müzeyde, men aytqanım kibi, elbette, eksponatlarğa bağlı. Eki seneden evel onıñ oğlu kelgen edi müzeyge ve pek güzel, meraqlı fondlarnı, fondğa eksponatlar bağışladı. Em fotolar, dokumentler, böyle Agronomiçeskiy fakultet Krımskogo instituta degen ayrı böyle bir diplomı bar edi, pek güzel şekilde, episi alâ bitirilgen. Mutlaqa böyle bir meraqlı dokumentler olacaq. Ve Qırım institutını bitirgen, tarih fakultetini bitirgen yigirmi seneleri, 30 seneleri bizim vatandaşlarımız, meselâ, Mecitov, İbragimov, olarnıñ ayrı böyle bir dokumentleri, vesiqaları saqlanıp qaldı, olar kösterilecek. Ayrı böyle bir spravkalar bar, em arapça yazısı bar, em latinca yazıları bar ve, elbette, kiril alfabesine keçken soñ, böyle kiril alfabesine yazılğan böyle yazılar bar. Episi böyle bir qısqa olsa da, amma böyle pek meraqlı bir aslı da zaman edi. Tarih işte. Ebet, halqımıznıñ tarihında ve mutlaqa, elbette, bunı er taraflama köstermege tırışacamız. Çünki Bilemiz, anda 20 senelerin başında böyle açlıq meselesi bar edi ve o zaman bizge yardım etken Türkiyeden vatandaşlarımız olğan, Amerikadan yardımlar kelgen ve pek çoq bizim vatandaşlarımız o zaman, ebet, ğayıp oldı, vefat etken edi. Ve böyle ilmiy taraftan, sanat taraftan aytqanım kibi, 25 seneden böyle bir altın devir kibi bir şey, bir beş yıl, beş, dört yıl olsa da, amma öyle sayıla tarihta, çünki arheologik qazılar olıp keçti, Başkirov, Bodaninskiy teşkil etken ekspeditsiyalar olıp keçti ve o vaqıt pek meraqlı böyle bir açılışlar, ilmiy taraftan açılışlar, epimiz bilemiz, Eski Qırımda İncibek Hatun medresesiniñ qazıları olıp keçken edi ve pek meraqlı, pek zengin anda böyle bir meraqlı eşyalar tapılğan edi. İncebek Hatunnıñ ayrı böyle bir dürbesi ve baştaşı tapılğan edi, onıñ yazıları oqula edi. İncebek Hatunnıñ dürbesinde daa onıñ Torunı, ğaliba, böyle Er Sultan degen, onıñ da baştaşı tapılğan edi. Şimdi, meselâ, bu eksponatlar, olar Bağçasaray müzeyinde saqlanıp tura. O zaman Üsein Bodaninskiy Bağçasaray müzeyiniñ müdiri edi ve anda alıp ketildi bu şeyler. Allağa şükür, saqlanıldı, mermer taştan pek güzel yapılğan. Ve şu eki şimdi baştaş, meselâ, bizim Eski Qırımdaki arheologiya ve tarihiy müzeyimizde kösterile. Olar pek güzel, pek meraqlı ve tarihı da pek meraqlı, çünki İncibek medresesi, İncibek Hatun medresesi bu, bilgenimiz kibi, aslı da böyle Şarq Avropada birinci musulman böyle aliy oquv yurtu ve başqa da öyle da biz bilmeyik, meselâ, açılmadı. Demek, 700 yıllığını biz qayd etken edik, 2014 senesi. Uzbek Han camisiniñ, onıñ yanında bu İncibek Hatun medresesi şimdi de qalımtıları, amma daa tura. Ve inşalla pek ümüt etemiz ki, qısmet olsa, meselâ, 2023 senesinde onıñ 690 yıllığı olacaq qurulğanına, çünki o 1333 senesi qurulğan edi. Ve Kelecekte, elbette, mutlaqa onıñ da 700 yıllığını qayd etermiz, dep ümüt etemiz. Amma şimdi elimizde olğan malümatlar pek meraqlı. Epimiz bilemiz, şimdi kalendarname basıldı, o zaman yazılğan, em onıñ yazğan insan, Abu Bakr Kalendar, o, şu camide aslı da imamlıq yapqan edi o zamanları. Elbette, bu meraqlı mevzular biri-birisini aça ve mutlaqa, elbette, böyle bir ilmiy taraftan yañı malümatlar peyda olğanı bizim tarihımız içün, bizim ilimimiz içün pek meraqlı, pek kerekli şeyler edi ve olar o zaman açılğan edi birinci. Ve, elbette, başqa taraflarında mutlaqa bu çiftçilik tarafından nasıl meyva, nasıl böyle bağçevanlıq yapılğan edi, olarnı da mutlaqa añlatmaq kerekmiz. Çünki pek meraqlı fotolar bar. Esalet arteller, meselâ, olar qutular yapa ediler böyle ağaçtan ve Stahanovtsı belli dep yazılğan, aslında böyle bir artel, öyle fotograflar da bugünge bugünki künge de saqlanıp qaldı. Elbette, pek meraqlı. Meduniversitet, medinstitut, o zaman medinstitut açılğan edi ve o medinstitutnıñ 31, 36 seneleri oquğan talebeleri, olarnıñ birinci, böyle, pervıy vıpusk dep yazılğan ve öyle bir ayrı foto bar. Anda bayağı olarnıñ arasında bizim, ebet, vetandaşlarımız, adları oqula, soyadları bar. Demek, o biz içün pek meraqlı, pek müim. Ve başqa böyle bir mevzularda da böyle bir nasıl yöneliş bar edi halqımızda, elbette, mutlaqa onı köstermege tırışamız. Çünki o zaman böyle korenizatsiya degen siyaset alıp barıla edi ve ayrı 18 oktâbrde, meselâ, bu qarar qabul etilgen soñ, Qırım Muhtar Cumhuriyetini teşkil etmek içün üç künden böyle bir Jizn natsionalnosti degen gazet çıqa edi ve o gazette mutlaqa bu cumhuriyet neçün biz içün pek müim, neçün biz onı mutlaqa ögge kektirmek kerekmiz, çünki Eger de biz böyle fuqare, bizim tatar, eger de böyle insanlarımıznı böyle sovet ükümeti olarnı mutlaqa yaşayışını deñiştirmek kerek böyle bir mevzuda. Çünki Qırım ealisine baqıp, bizge ep em Türkiye baqar ve başlı da başqa aslı da böyle şarq devletler bu Qırımımızğa baqıp, demek onıñ halqına baqıp, olardan öner alıp, Öyle bir siyaset bar edi ve kerçekten de bayağı bir şeyler bu yönelişte yapılğan edi, bilgenimiz kibi. Ve pek meraqlı fotolar, böyle bizim siyasetçilerimiz birinci. Birinci degil, ekinci, ğaliba, 22, 23 seneleri çalışqan Prezidium Krımskogo ispolinitelnogo komiteta Krımskoy avtonomnoy sotsialistiçeskoy respubliki, Sovetskoy sotsialistiçeskoy respubliki, ve anda pek meraqlı bizim, elbette, insanlarımız, epimiz bilemiz, Veli İbraimov reisi, bu prezidiumnıñ reisi, Üsein Baliç, Dagayev ve başqa böyle bir Hatipova, başqa qırımtatar bizim halqımızdan o zaman çalışqanlar pek meraqlı insanlar ve ep olar öz öz tarafından ebet er kes tırışqandır, böyle em halqına, em milletine hızmet etmek ve kim nasıl yöñelişte aslı nasıl yapa bildi, epsini mutlaqa ebet tarihımızda qalmaq kerek. Müzeyge kelip bunen tanışmaq mümkün. Ebet, tanışmaq mümkün. Men pek ümüt etem, er kesge meraqlı olur. Çünki, ebette, bu bizim halqımıznıñ tarihınıñ böyle bir eñ müim bir vaqıtlarından, zamanlarından biri. Ve, ebet, halqınıñ haqqları mutlaqa o zaman bu gazette de yazılğan edi. Aslı da tamır halqları, qırımtatar ve karaimler, Qırımnıñ tamır halqları belgilene edi. Ebet, devlet tilini epimiz bilemiz, qırımtatar ve rus tili edi. Ve, ve o zaman aslı da böyle bir başqa milletler içün de ayrı böyle bir milliy rayonlar açıla edi. Epimiz Bu aqta sualim de bar. Ebet, ve başqa-başqa böyle bir rayonlar, çünki nemseler yaşar ediler bunda, çuflar rayonları bar edi, bilemiz. Ve olarnıñ ayrı böyle bir rayonları bar edi. Bu aqta sual sizden soramağa isteyim, mümkün olsa. Siziñ fikirince, yarımadada milletler birlikte, muabbet yaşağanı Qırım ASSRniñ rolü nede edi? Çünki men, ebet, aytıp başladım, endi böyle bir Qırım tamır halqları, qırımtatar ve qaraimler dep yazıla edi, devlet tilleri qırımtatar ve rus tili, amma böyle ayrı milletler içün de milliy rayonlar açıla edi ve köylerniñ de adları da bugünge künge de keldi. Aslı da böyle sergide bir Haritamıznı da kösteremiz, 22-nci senesi yapılğan ve anda bu ep eski toponimika, köylerniñ adları episi körüne, yazılğan, demek mülkün oqumağa qayda, nasıl rayonlar ve kimler yaşar ediler. Ve ebette er bir rayonı öz tarafından, öz ve bu köylerde milliy mektepler açıla edi. Ve öz tillerini ögrenmege imkânları bar edi. Ve ebette o zaman bilemiz epimiz, çoqsu eali qırımtatar tilinde temiz laf ete edi, çünki beraber yaşar ediler, böyle qavğa-dava o zaman özara pek te olmaz edi ve mutlaqa ebet bu derslerni biz ondan o zamandan da almaq kerekmiz. Çünki tarih bizge ne içün kerek? Birinci böyle ders bere o bizge, mutlaqa ögrensek, eger de qısmet olsa bizim Kelecegimizde büyük olur ve parlaq olur. Ne içün bugün de bugün biz bu mevzunı añlatmaq kerekmiz, hatırlamaq kerekmiz, bu Qırım SSRniñ 100 yıllığı aqqında? Bu mevzu, elbette, aytqanım kibi, pek böyle bir meraqlı. Pek çoq anda o zaman böyle vaqialar olıp keçti. Ve, elbette, men de öyle tüşünem ki, bu vaqialardan bizim halqımız ders almaq kerek ve ögge ketmek kerek. Ve, elbette, biz istegimiz, istegenimiz bu milliy mektepler açılmaq, milliy böyle aliy, aliy oquvlarda da, meselâ, tasil almaq imkânları olsa, ne qadar güzel olacaq. Ve çünki bu endi nümele bar edi, biz endi em oquymız, em bilemiz, bizge bizim qartlarımız añlatqanlarını da eşitken edik em özümiz, em endi, endi, elbette, çoqusı endi, maalesef ki, az qaldı öyle insanlar, amma olar añlatqanı kibi, böyle bir aslı da bir şey, dava şey özara yoq edi, er kes bir-birini añlay edi. Ve men daa bir kere, daa bir zamanları oquğan edim, meselâ, bir azbarda em nemse, em qırımtatar, em rus aileleri yaşağan da, ve ep bunda, bu şu azbarda, şu, meselâ, soqaqta yaşağan balalar em nemse tilini bilir ediler, em qırımtatar tilinde temiz laf eter ediler, em rus tilini de añlar ediler. Ne de güzel. Ebet, demek, böyle bir mnogonatsionalnıy, ebet, biz aytqanımız kibi, çoq, ebet, milletli ve bir-birini ürmet eter ediler, bir-birine, elbette, musafirlik çen, ebet, mutlaqa o zaman böyle pek kütüle edi. Safiye hanım, Muhtar Cumhuriyetniñ tiklenmesi ve Qırım Rusiye erkânına kirgeninen nasıl arasında nasıl bağ bar? Bunda, elbette, mutlaqa bağ bar, çünki bu, aytqanımız kibi, mutlaqa o zamanıñ böyle bu cumhuriyet, Qırım ASSR Cumhuriyeti olğanı ve şimdi ve soñ zamanında bu ayrı böyle avtonom cumhuriyet oldı, o, Nasıl aytayım, kak preyemstvennost demek mümkün. O zamanki, ebet, bu devletçilik Qırımda bar edi, demek, onı devam etmek içün bu episi tedbirler alıp barıla. Ve, ebette, şimdi de bu yolda, men belesem, biz ketemiz. Ebette, bar, bir qaç deñişmeler bar, biz onı, ebette, epimiz bilemiz. Amma, nasıl olsa da, bu tarafta andan ders alıp, ögge ketmek kerekmiz. Subet içün çoq sağ oluñız. Programmamız soñuna keldi, kelecek efirimizge qadar sağlıqnen qalıñız.